Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe, karena klik tombol subscribe itu gratis dengan subscribe kamu support channel ini untuk upload video setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, yahoo. Mobil Toyota Fortuner, pelanggan mengeluhkan untuk power outlet atau charger HP-nya mati ya. Ini mari kita coba konfirmasi keluhannya ya. Ini power outletnya, kita coba chargerannya ya. Ya, lampu indikatornya mati ya. Power outlet yang depan, ini kita coba cek power outlet yang belakang. Ya, mati semua ya. Ini power outlet depan dan belakang mati ya. Nih, tidak ada lampu indikator yang menyala di chargerannya ya. Mari kita coba cek sekring-sekringnya terlebih dahulu. Proses pemeriksaan sekring power outlet atau cigaret lekter ya untuk chargeran yang kita curigain putus. Untuk lokasinya sini ya, di bawah laci ya. Ini kita buka dulu covernya. Di sini juga ada cover ya. Nih kita cabut. Nih, di sini ada cover. Kita cabut dulu covernya. Kita cari tulisan power outlet nomor 1. Ya, di sini ada tulisan power outlet nomor 1 ya, 15 ampere. Kita cari, kita cabut sekringnya ya. Nih kita samakan posisinya. Ya, untuk posisinya begini ya. Nih kita cabut, kita hitung nih ya, 15 ampere ya. Nomor 5 dari ujung ya, 1 2 3 4 5. Nih kita coba cek, cabut sekringnya. Ya, untuk sekring power outletnya kelihatan putus ya. Nih saran dilakukan penggantian sekring power outlet yang putus. Nih sekringnya 15 ampere, power outlet nomor 1. Sekringnya putus. Untuk langkah perbaikannya cukup dilakukan penggantian sekring ya. Kita lakukan penggantian sekring yang baru ya, 15 ampere. Kita pasang dan colokan ke lokasinya kembali ya. 1 2 3 4 5. Nih dekat sekring warna hijau ya. Kita colokan. Baru kita konfirmasi ke power outletnya. Proses konfirmasi setelah dilakukan penggantian sekring power outlet nomor 1 yang mati ya. Nih kita coba konfirmasi, kita colokan ya. Untuk chargeran langsung menyala ya. Nih ada indikator warna biru, sebelumnya chargeran mati. Ini kita coba lagi di bagian yang belakang. Nih power outlet atau charger HP sembuh atau kembali normal setelah dilakukan penggantian sekring yang putus.